Ons ieeschtet Thema es, woo haundel wie met Sind? Daut es een breedet Thema. Ekj woa daut vesieekjen een bät schmaul to moaken, daut wie vestonen kjennen. Un veleicht saul ekj ieescht sajen, wuarom wie dit Thema haben, es een langet Enj, wiels wie moakjen daut, daut wie Menschen, wua wie met schaufen doonen, haben meist emma met Sind to doonen. Nich emma, maunchmol es et soo, daut see bloos nich krakjt trajcht finjen, oba sea väl mol haft daut met Sind to doonen. Un hia sent some Erfoarungen, waut ekj well metdeelen, woo haundel wie met daut, ooda woo schauf wie met daut, ooda woo kjikj wie nu aun Sind. Un wie haben hia väl Varsch, wan jie aun daut niee Bunt denkjen, doa waut Gott aul lang, 400 Joa, noch lenja ver Jesus kjeem, profezeien deed. Doa sajcht hee, aun de Sind well hee nich mea denkjen. Soo, aul de Sachen, de Onjerajchtichkjeit un de Ontugenden, dee well hee nich mea jedenkjen. Un ekj wunda maunchmol, woo väl vesto wie von daut, daut hee een Gott es, waut nich mea aun de Sind denkjen deit. Woo wie kjennen sajen, dan kjenn wie sindjen soo väl aus wie wellen. Un doa schrift Paulus sea kloa von, sea lang nich, wiels wie weeten, waut Sind deit. Un daut es een Dinkj, waut ons binjen deit. Oba Gott haft ons eene gnädje Toosaj jejäft, daut hee well nich mea, wie kjennen sajen, de Sind veräakjnen. Hee haft dee veräakjent. Un woo deel wie met dee? Un wie wellen een bät en Thema aungonen, dit. Un nich daut ekj jleew, daut ekj nu woa aules brinjen, ooda daut ekj daut woa brinjen, waut aule Auntwuaten sent, nä. Oba wie wellen some Dinja een bät aun denkjen, waut wie kjennen doonen. Noch een Deel, waut ekj moakjen doo, waut ekj met biesajen es, veleicht eene gaunz eefache Sach, veleicht hab jie aul de Auntwuat, oba daut, wua wie de latste Klauss met von hauden, daut deit een bät opphenjen. Woo kjemt daut, daut soo väl Menschen waut no utwäartich no Help foaren, mol sajen, bie de Jemeent, nich en äare ieejne Jemeent no Help foaren doonen, daut soo väle von dee uk trigj nich wada tus sikj feelen en de Jemeent? Dit es, no miene Aunsecht no, een deepa Punkt, waut wie nich woaren vondoag aula bekjikjen kjennen, aule Auntwuaten haben. Oba dit es een kjlien bät opp daut sent miene Jedanken, waut kunnen Uasoaken sennen. Wiels ekj weet, wie haben soone Menschen hia jehaut, waut von de Jemeent komen, dee komen hia no Help. Un dee sajen, see haben nich Help jekjräajen tus. Well, sajcht daut dan, de Jemeent deit nich halpen, ooda sajcht daut, hee es somewhere vebittat aun soon Dinkj, daut hee nich Help nämen well? Un doawäajen jankat mie dise Klauss een bät äwagonen, waut wie en de Bibel finjen doonen, woo kjenn wie halpen? Woo kjenn wie en de Jemeent halpen, daut dee Help kjrieen doonen? Ekj jleew, doa sent väl veschiedne Uasoaken, dee woa wie lang nich aula auntrafen. Oba ekj fa mie, ekj hab Besorjnis, daut wan wie hia von aundre Jemeenden Menschen halpen doonen, halp wie dee werkjlich? Ooda moak wie dee bloos maklich feelen un dee sieekjen sikj eene makelje Städ? Soo, dit sent Besorjnisse, waut ekj hab, un ekj jleew mea, daut waut passieet doa krakjt. Daut kjemt doaropp aun, wan eena soone aunhorchen deit von soone Kjoakj, waut eena äwahaupt nich kjant, un dee vetalen, waut daut aula es, dan denkjt eena, soon Mensch, soone Kjoakj es daut, es daut. Oba daut es nich schlemm fa mie, wiels ekj sie doa soo lang en Oabeit jewast, daut wie weeten, daut Dinkj haft emma twee Sieden. Oba doano denkj ekj maunchmol soo, wie motten some von dise Dinja mol rutbrinjen un väadagen, waut kjenn wie doonen, daut et werkjlich eene Help es. Soo, ieescht en Matäus 18, Varsch 15, daut es de ieeschte Varsch, waut ekj mie hab jeläst. Sindicht oba een Brooda aun die, dan go han un wies am trajcht tweschen die un am auleen. Un wan hee die horcht, dan hast du eene Seel jerat, jo? Dan hast du eene Seel jeholpen. Matäus 18 es een sea feina Kapitel krakjt fa daut. Wie finjen eent ea, doa sajcht et, daut Jesus, dee es jekomen, de Seelen to raden. Daut es waut sien Ziel wia. Soo, en Matäus 18 es nich eene Oabeit, waut aulemaun daut scheenste jeit. Wan wie seenen, doa es wua een Brooda un eene Sesta, waut jesindicht haft, ooda en Sind läft, ooda hee bewiest een Läwen, waut to seenen es, däm velangt waut, dan sell wie hangonen. Un hia es een Dinkj, waut mie soo sitt, waut bloos von daut, waut ekj auntwuad, jo, un ekj well nich sajen, daut mien Auntwuaden onbedinjt jebalanced es, wiels wie kjrieen veleicht dolla dee han, waut kjennen sajen, nich tus foadich woaren. Oba hia es no miene Aunsecht no een deepet Dinkj, waut wie doonen kjennen, om werkjlich Seelen to halpen. Un soo aus ekj moakj, es et de mieeschte Städen veleicht een bät dolla waut no de Seelsorja jewast, dee sent schuldich, dee to halpen. Wie kjennen sajen, Prädjasch, Diakons, Aunjestalde enne Kjoakj. Un ekj jleew oba, dit es een Varsch, waut nich onbedinjt to Prädjasch jeschräwen es, dit es to aule Gleubje jeschräwen. Soo vesto ekj daut. Wan du sitst een Brooda, daut sajcht, un ekj hab maunchmol, ekj sie maunchmol een bät jedrekjt veleicht, wan wäa mie phone deit un frajcht, aus ekj mol well met däm un däm Maun foaren spazieren. Hee sitt, dee es nich jlekjlich. Dan froag ekj maunchmol, wuarom haft Gott die daut loten seenen? Es daut Gott sien Plon, daut du woascht hangonen un räden met am? Un wan du jeist un rätst met am, dan kaun sennen, hast de Seel jeholpen. Un dan moak ekj mie een Bilt, waut de Unjascheet wudd sennen, wan wie aus Gleubje aula wudden dise Oppgow nokomen, wan wie sagen, een Brooda wia leichtmootich ooda mootloos, eene Sesta, wäa emma es, un wie jinjen han, ver wie to irjent een Mensch doavon räden deeden, un halpen am. Daut sajcht hia noch, bie am auleen, dan gonen un räden met am auleen. Daut Wuat auleen es een Dinkj, waut ekj hia vondoag well rutbrinjen. Woo väl Sind wudd wie bedakjen kjennen, kjenn wie sajen, nich em Diestren hoolen, oba ekj meen, daut hee nich wirkjsom wia, nich? Wie haben soon Varsch enne Bibel, waut mie aun dit krakjt sea wichtich es, daut de Sind nich mea Macht helt. Un dit es eene Aunsecht, waut ekj jleew, waut wie brucken, daut wie kjikjen doonen, de Sind onmachtich moaken aun de Persoon. Un daut es waut aundret, aus wan wie bloos kjikjen, waut hee jedonen haft, un wie kjikjen aun de Sach aun. Dit hast du jedonen, un mie sitt soo, du best onjlekjlich, un mie sitt soo, du woascht mol de Buße doonen. Jo, daut es een Wajch von däm daut erkjlären, oba enne Werkjlichkjeit es daut nich onbedinjt, waut hee schaufen deit. Wiels, wuarom haft hee daut jedonen, nich? Woo es de Sind machtich jeworden, daut hee daut jedonen haft? Wie finjen en 1. Johanes een Varsch, daut sajcht en 1. Johanes 3, Varsch 8, un ekj jleich dän Varsch, doa rät et von, daut wäa doa sindicht, dee es vom Teufel. Wiels de Teufel haft noch von Aunfank aun jesindicht. Dan sajcht et, un doatoo es Jesus jekomen, daut hee de Woakjen von de Sind, ooda de Woakjen von däm Teufel, kjenn wie sajen, doot moakt. Hee deit dee vestieren. Soo, un dise Aunsecht äwa onse Seelen halpen es eene aundre, aus mie soo sitt, daut väl Städen woat. Väl Städen, wan wie wua seenen, wäm sindjen, dan go wie ons basten Frint froagen, aus hee daut uk aul weet un aus hee daut uk jeseenen haft un waut hee jleeft, waut doa fält met to doonen. Dan woat dee Frint veleicht sajen, jo, daut sach ekj uk aul, jana säd mie daut uk aul, soo steit. Un daut jeft äwa däm eene gaunze Kjoakj ooda eene gaunze Grupp, waut doavon räden doonen, oba wie sent noch nich, weetst du waut, doa es krakjt, wua Sind wirkjsom woat. Doa see wie gaunz krakjt, waut dan passieren deit. Un dan schlieslich eena, dee haft dan soo väl, kaun hee sikj äwakjrieen, hee jeit un rät doavon un sajcht veleicht, jo, mie sitt soo, du best nich sea mootich. Un ekj räd met jan Brooda, un dee rät uk aul von, dee haud uk aul jeseenen, du nich mootich wieescht. Weetst du, waut wie doonen? Wie jeeten noch een bät Gas opp de wirkjsome Sind, waut en dän Mensch jepassieet es. Un hia hab wie disen Rot, waut de Bibel kloa rutbrinjen deit, waut wie kjennen doonen. Un waut wie sellen doonen, nich bloos daut wie motten doonen, oba daut es eene Jeläajenheit, waut Gott ons jejäft haft, waut Wuat Gottes ons lieren deit, waut sea krakjt schaufen deit. Soo, ekj hab hia een Bilt enne Waunt jeseenen, waut een Unjascheet es von am auleen. Wie haben veschiedne Halpa en onse Jemeenden, waut wellen met Seelen raden. Un mie schient soo, de Unjascheet moakt, daut wie dit nofoljen doonen. Eene Persoon, waut sitt, daut een Brooda sindicht, un hee jeit auleen han un rät met am auleen, doa wua hee es. Un ekj saj maunchmol, nich bloos no daut, waut hee jedonen haft, dolla kjikjen, wua entsteit de Sind, wua woat dee wirkjsom, wua woat dee jebuaren. Wie haben een Varsch enne Bibel, daut sajcht, daut doa es, wua de Sind jebuaren woat. Jo, weet wie daut? Wiels daut es em Hoat. Daut es, wua de Sind jebuaren es. Soo, wua woa wie dan kjikjen, woo am daut jeit, ooda wuarom hee eene Jeburt jekjräajen haft aun de Sind, un dan am doa vesieekjen to halpen. Wie haben de aundre Sied, waut ekj jleew, waut maunchmol passieren deit, wan jie kjikjen, doa sent een poa Junges doa bowen, un dee hoolen doa een Strank rauf, un wellen däm uk halpen. See sent doa ieescht aul toop un haben sikj berät, dee Mensch, dee es en Sind jefollen, soo däm well wie halpen. Un wie woaren dan doa mol een Strank aunrieekjen un seenen mol, aus hee doa woat aunfoten. Wan wie direkt ons en siene Loag nenloten, kjemt nich sea en Betracht, wiels daut es aulemol soon deepet Loch un aulemol soone Sind, wua wie nuscht wellen met to doonen haben. Soo, wie woaren bloos von Enj auf. Un dan haben wie dän Varsch noch, daut sajcht: "Du Narr." Daut es eene Enstalunk. Un dit räd ekj nich von, daut de Menschen daut sajen, oba daut kaun eene Enstalunk sennen, daut wan du Help wust haben, wan du mol haudst jehorcht, wan du mol deetst, aus wie säden, dan wurscht du nich sennen aunjefollen. Jo, daut es een bät dolla dee Sied veleicht, waut wie maunchmol moakjen doonen. Un hia moakt de groote Unjascheet aun soone Persoon, aus woo wie dee halpen doonen. Soo, wie haben Galata 6, Varsch 1 bat 2, wan een Mensch von een Fäla äwaeelt es. Dit es nich soo sea, daut hee direkt en Sind jefollen es, oba wie seenen, wie haben eena, waut sikj vemäten haft, kaun wie sajen, jo? Hee haft een Fäla jemoakt. Hee es veleicht een bät fleeschlich jeworden, ooda haft veleicht nich de rajchte Leew jehaut, ooda wie kjennen aulahaunt schmocke, scheene Wieed sajen, waut sikj gootlich hieren deit, waut nich soo schlemm es. Un waut doo wie met dee Sach? Well, wie haben 1. Johanes Kapitel 5, daut latste Enj rät et uk noch von, doa sent Sinden, waut nich toom Doot sent. Un ekj jleew emma, dit haft met Fäla to doonen, jo? Wie seenen, jieda Mensch moakt Fäla, daut moak wie. Even een Rädna moakt Fäla, orrajchte Wieed sajen, ooda whatever daut es. Oba doa sent Sinden, waut nich onbedinjt toom Doot oabeiden doonen. Well, waut meent daut, wan dee nich toom Doot wirkjen doonen? De Sach es, daut sajcht, daut fa dee kaust bäden, dan sent dee vejäft. Un dit sent Dinja, waut ekj saj, waut wie kjennen doonen. Wie kjennen sea väl Sind derch de Leew von Jesus Christus, un nich bloos aun am, oba de Leew von am no ons, dee doonen Sind toodakjen. Liebe deckt der Sünden Menge. Un dit es, waut wie kjennen. Ekj saj maunchmol, de jeplaunte Sind, waut doa jebuaren sent em Hoat, dee kjenn wie moaken vestekjen, daut dee nich wirkjen doonen. Un daut es een Ziel, waut wie sellen haben. Hia wäa vom Fäla es äwajerant, jo? Haft waut jedonen, waut hee nich sull doonen. Waut doo wie dan? Dan sajcht et, jie, waut doa jeistlich sent, jie sellen dee jeistlich trajchthalpen. Soo, waut meent daut? Un ekj jleew, dit es een deepa Enhault von daut wie kjikjen doonen, waut es wirkjsom. Ekj jleew, daut vondoag een bät rut to brinjen, daut jie de Jedanken kjrieen, äwa Sind onwirkjsom moaken. Daut ons daut daut Ziel es, wan wie eene Persoon finjen, wan wie enne Jemeent sent un wie haben Menschen, waut doa onjlekjlich sent, dan woa wie kjikjen, daut wie kjennen de Sind soo moaken, daut dee nich mea wirkjen kaun. Doot sprayen, jo. Wie doonen weed killer sprayen, wie doonen Graus sprayen, wie moaken daut doot. Well, waut doo wie? Wie daut jeit enne Wartlen aun, daut daut enne Wartel vedreien deit, un dan fangt et bowen aun to vedreien. Un daut es daut Ziel, waut wie sellen haben, waut ekj jleew, waut wieetvoll es, dän Wajch nenn to denkjen. Efeesa 4, 1 bat 3, doa rät et von de Beroopunk, waut wie haben, un daut wie dee wieedich utläwen doonen, un werkjlich doano kjikjen, waut onse Beroopunk es. Well, ieeschtens es onse Beroopunk, daut wie selfst ons Sindaläwen no Christus brinjen un selfst ons Hoat oppkloaren doonen, daut de Sind nich wirkjsom es. Un wan wie räden von Sind, dan woa wie räden von ons eejnet Fleesch, onse Fleeschlichkjeit, dee bruck wie doot to moaken, daut dee nich mea em Hoat de Leidunk haft. En soone Städ finj wie, finjen en Reema 6, Varsch 12, jleew ekj, es et, doa sajcht et, daut wie sellen ons doa vehoolen, daut wie de Sind jestorwen sent, om daut dee nich mea wirkjsom es en ons, daut dee nich mea Kontroll deit en ons. Un wan de Sind nich Kontroll deit, dan deit sest waut kontrollen. Un daut es uk daut Ziel, wua wie Menschen wellen en onse Beroopunk dän Wajch halpen, daut see opphieren met kontrollen en äare Fleeschlichkjeit. Hia sajcht et, daut wie en Deemoot, Saunftmoot un Jeduld un Leew, hia sent vea Dinja oppjenant. Un ekj jleew, wan wie wellen met Sind schaufen, ekj saj maunchmol to Menschen, wan see sajen, see schaufen doa aul sea met. Toom Biespel, see haben Trubbel met doll woaren ooda Trubbel met Lost ooda waut emma daut es, dan sajen see, jo, ekj weet daut, ekj ha lang doabennen jeläft un ekj ha daut uk nom Kjriez jedroagen un ekj schauf doa nu sea met, daut ekj doavon looskom. Un some von de Dinja, saj ekj emma, dee bruck wie nich met schaufen. Dee sull wie bloos simply toloten. Soo lang aus wie met de Sind schaufen doonen, un nu go wie aul een bät dolla deepa nenn en wua Sind aunfangt to wausen, soo lang aus wie bloos vesieekjen doamet to schaufen, daut meent, wie doonen emma wada daut dol häwen, jo. Es et wada een bät väajekomen, nä, ooda mott ekj daut wada dol schlonen? Daut es een bät soo aus wan wie met de Hak wada Graus aufhacken bowen, jo. Ekj schauf doamet, ekj kaun daut ziemlich läach hoolen. Daut es nich mea soo oajch. Daut ieescht wia daut soon huaget Struck aulewäajen. Un nu ha ekj daut gaunz bat unjen, doa sent mau maunchmol kjliene Blädakjes, waut doa rutkomen doonen. Un daut es nich, waut wie sellen doonen. Wie sellen mau eemol kloa moaken, daut de Sind woat em Hoat jebuaren. Un doa es, wua wie kjennen ne Sind onwirkjsom moaken. Bloos von buten halpt daut nuscht. Soo, un hia brukt et dise vea Wieed, daut wie deemootich, saunftmootich, jeduldich un en Leew sent. Un dan sajcht et noch, bemiet junt en de Eenichkjeit em Jeist. Wiels daut es daut Baunt von aulem Fräd. Daut es ons, waut ons vebinjen deit aun disen Fräd. Un hia wudd ekj jlikjen, disen Jeist, de Eenichkjeit em Jeist es de läwendja Jeist, met däm eenich sennen. Daut wie kloa haben, waut es daut, waut däm Mensch bothern deit. Waut es daut, wua hee nich äwakomen kaun? Un daut wie jeistlich kjikjen doonen, un aus hee werkjlich erfelt es met disen Jeist, ooda waut es de Uasoak, daut et emma wada rutkomen deit? Ekj hab hia noch een poa mea Bilda, waut ekj well wiesen, waut ekj bruk om erkjlären dise Sach. Un daut haft met däm Boom to doonen, waut de Frucht wiesen deit, jo? Ekj weet nich, auf jie daut läsen kjennen. Unjen sajcht dit Schmerz, Weedoag. Un wan wie wellen met Sind schaufen, ekj saj maunchmol, de Dinja, waut rutschienen doonen, daut sent nich de Sind, daut sent bloos de Woakjen von Fleesch. Ooda wie kjennen sajen, daut es, wua de Sind jebuaren es, daut es nich doa, daut es von daut, waut doa rutkjemt, wua de Sind jebuaren es. Un daut es uk daut, waut wie seenen, daut es, wua daut äwa däl komen deit. Daut es eene Kontroll, un wie finjen, daut de Mensch es doll ooda ekjich ooda waut emma wie wellen haben, seenen, wua wie aun, daut es, waut es, jo? Un doa es, wua wie aunwoaren doonen. Wie kjennen nich em Hoat nenkjikjen, oba väl mol, wan wie Jemeenschoft haben met onse Menschen, dan moakj wie daut, ver dee doll woat. Dan moakj wie daut, daut daut jeistelje Läwen es läach. Un ekj hab maunchmol frieha brukt wie daut Biespel, wie wieren met eemol aun, dee haft met een Schnurrboat. Oh, nu waut es nu oajch? Nu woa wie met dee räden, nich? Dit es bloos een Biespel. Ooda wie moakjen, hee jeit von de Kjoakj bloos rut om foadich setten. Daut es noch kjeene Sind. Wuarom deit de Mensch daut? Waut passieet en däm Mensch? Un väl mol lua wie, waut wie werkjlich seenen. Oh jo, nu weet ekj. Un dan, ekj hab daut jemoakjt, dan met eemol dan saj wie soogoa noch, jo, daut sach mie ons aul een poa Moonat trigj soo, met däm wia waut oajch. Daut dee en dit nenjefaulen es, daut wundat mie nich. Wan ekj sach daut dan aul Tieekjens. Un ekj saj, oba daut sent nich, doatoo sent wie nich beroopen. Ooda sent wie? Wie sent beroopen to dise volle Jemeenschoft, waut wie en Efeesa 4 finjen doonen, daut wie werkjlich dit utläwen doonen, jo? Un dise Dinja moakjen doonen, daut es de Jemeenschoft es weinich. Wiels ekj jleew nich, daut sea väl Menschen hastich en de Sind faulen, daut jeft noch mol soont, daut dee wudden en deepe Vesuchunk komen, hastich aun verhofs, un see sent nich reed jewast, om een Zeichnis doalajen, ooda de Woarheit räden, ooda waut emma daut es. Daut sent de äwaeilde Sinden, kjenn wie sajen, waut et es nojekomen, kaun ekj sajen. Oba de mieeschte Menschen, dee faulen nich hastich en Sind. Dee woaren lau, dee woaren schwak, dee woaren mootloos, dee woaren whatever wie aul aun oppnanen wellen. Un dan jeit daut doa Stoop fa Stoop wieda. Un daut wie werkjlich onse Seelsorjeoabeit dolla kjikjen, no wua wausst de Sind loos? Wua woat dee jebuaren? Un wua schauft dee? Well, dan mott ekj noch eenerlei bie sajen, daut wie sent aula en Sind jebuaren. Soo, dit es nich een onnormalet Dinkj, wan Menschen en Sind sent. Daut es een normalet Dinkj. Oba daut es een Wunda Gottes, daut wie kjennen wajchkomen von de Sind, jo, loos woaren von de Sind. Un daut es uk doarom, wuarom wie brucken waka to sennen un kjikjen, nich bloos no aundre, uk no ons selfst, daut wie Kloarheit haben äwa de Sind. Soo, hia well ekj met dit Bilt, well ekj bloos een bät erkjlären, daut aun de Frucht erkjan wie dän Boom. Un wan wie wellen weeten, waut et fa een Boom es, dan wie kjikjen hauptsächlich no de Frucht. Wan een Aupelboom es un dee drajcht Aupel, weet wie, es een Aupelboom. Ekj sie meist bie nu noch soo jewast, ekj kjan een Peachboom un Aupelboom nich uteneen. Een Orangeboom, dan jo, dan hab ekj junk kjanen jelieet. Oba dise Beem deed ekj nich. Oba nu, dan sie ekj aul noda bekaunt, nu jleew ekj daut aul meist. Wan wie sacht noch foaren, sea noch kjikjen, dan kaun ekj seenen, dit sent nich Aupelbeem. Oba Peach kjan ekj noch nich sea goot. Veleicht sent et Aupelkoosen, veleicht sent et sest waut, daut weet ekj nich. Oba werkjlich see wie doa aun, un daut es waut de Bibel sajcht. Oba von wua kjemt de Frucht rut? Daut kjemt ut de Wartel. Un dan, wie kjennen noch wieda gonen, un dit, wua es de Boom jeplaunt? Un waut es dee jeplaunt? Wan doa wada sure Frucht rutkomen deit, dan weet wie, dee nemt somewhere, haft dee access to eene sure Wartel, waut daut soo moaken deit. Un daut wie dan dolla doano kjikjen doonen, waut es daut? Un dit es waut wie väl finjen. Un een kjlien bät trigj, waut ekj aul von räden deed, daut schient maunchmol soo, wan dee mau eemol oppwakjen doonen, dan kjikjen dee no sest waut es trigj no de selwje Jemeent. Un dit wull ekj well een bät rutbrinjen, waut mie soo sitt, Jemeenten, waut opphieren doonen met de jebuarne Sinda schaufen. Daut sent de Städen, wua de Menschen no sest waut sieekjen. Wan see moakjen, daut see aul Joaren kunt en Sind läwen, un doa es kjeena jekomen, äa to besieekjen, doa haft kjeena äa jeholpen, plus see haben veleicht 10 Frind en de selwje Jemeent, waut daut selwje doonen. Un dan mau eemol woaren see angst äwa äa Läwen un sieekjen no Fräd, sieekjen no Help. Un see foaren wua han un kjrieen Help. See kjrieen äa Läwen to seenen. Daut es sea schwoa fa soone Staut trigj no de Jemeent to foaren un doa mootich metschaufen, wua see 10 Frind haben, waut krakjt soo jriees jeläft haben aus see, un daut kjeena haft sikj doarom jekjemmat. Dit sent Dinja, waut ekj jemoakjt hab. Un ekj jleew nich, daut ekj well nu dee ooda dee ooda dee Jemeent wiesen, oba dit sent välmol dee Dinja, waut wie moakjen doonen, daut doa es soo väl en de Jemeent soon Dralet, wua see sikj nich mea weeten. Un daut schient soo, daut es von Joa to Joa. Ekj weet, eena, dee säd mie mol, am wia gaunz en Oolen no Brudaschoft foaren. Wan see haud aul een Joa jiede Brudaschoft von daut selwje Thema jehaundelt, un daut wia noch nich bäta jeleest aus ea. Well, ekj jleew nich, daut daut Woarheit wia, oba daut es waut hee säd. Soo, veleicht haben see vea mol jehaut en daut Joa, waut emma en Oolen wia, oba daut es waut wie weeten, waut Menschen sent, jo? Un daut sajcht hia uk, wan wie Matäus 18 gonen, dan sajcht daut uk, daut wan de Brooda däm nich halpen kaun, dan saul hee noch een Zeuge metnämen, eent ooda twee, daut see Zeichnis haben fa daut, waut es. Un hieet hee dee nich, dan sajcht et de Jemeent, jo, daut kjemt waut doa. Oba finj wie daut, daut eene Jemeent saul mearemol toopkomen, wäajen däm Problem haundlen? Well, dan wudden wie veleicht sajen, na, daut jeit nich emma en eenen Dach, daut jleew ekj. Oba waut es ons Prinzip, waut es ons Grunt, waut es Gottes Wuat, woo wie eene Seel raden kjennen? Soo, hia sent Dinja, waut ekj jleew, wua wie kjikjen sellen. Ieeschtens, doa no waut dee en sikj haft, wua dee jebuaren woat, es waut dee jedonen haft. Un ekj jleich daut, waut wie en 1. Samuel finjen, daut es noch een Bilt, waut ekj hia hab, daut wie doa kjikjen, waut en däm sien Hoat väajeit, aus waut hee deit. Daut däm Kota doa aufjemolt, daut Tia, daut es nich daut Problem. Wie haben een Problem, wie seenen daut, de Mensch deit soont un soont. Un deit daut emma wada. Un ons es daut onjemaklich, daut es ons daut deit, en de Jemeent ooda em Heim, kaun em Heim sennen. Un wie wudden jleichen, wan daut Tia dan mol fuat wia, daut Problem dan mol wajch wia. Un wie schaufen aun däm Problem. Välmol dolla aus waut es de Uasoak, daut de Problem doa es. Un wan wie de Uasoak sieekjen, wan wie rajcht met Sind schaufen, un ekj saj maunchmol, dit es goanich Sind. Dit es kjamf von de Sind. Dit deit dee wäajen Sind, jo. Un wua es de Sind? Dee es em Hoat. Doa es wua dee jebuaren es, un doa es wua dee schaufen deit. Daut kaun eene Bettanis sennen, daut kaun eene Beleidigung sennen, daut kaun eene Lost sennen. Whatever wie daut oppnanen wellen, oba daut es waut doa husen deit. Un wie schaufen aun däm Problem, däm woa wie wajch to haben. Un ekj jleew, emma hia es een sea deepa Wieet aun to kjikjen, soo aus Gott sajcht, ooda soo aus Samuel sajcht, daut de Gott, dee kjikjt em Hoat aun. Wie kjikjen waut ver Uagen es, oba hee kjikjt em Hoat aun. Wiels wie wudden uk sajen, wie Menschen kjennen nich en jant sien Hoat aunkjikjen. Oba ekj saj emma, wie haben de Rot jekjräajen derch dän Jeist Gottes, daut wie daut eewje Läwen kjennen haben. Un wan wie denkjen aun em Licht waundlen, soo aus 1. Johanes sajcht, en Johanes 3 sajcht, doa rät et von daut Licht. Jo, Jesus selfst es daut Licht, waut jekomen es. Un daut es daut Jerecht jäajen Sind vondoag, jo. Soo wan wie em Licht waundlen doonen, un du best met sest wäm toop, waut em Diestren es, wiels Diestanis un Licht mixt nich, nich? Maunchmol saj ekj, onse ieeschte Seelenradunk, waut saul sennen, un jieda Brooda un Sesta en de Kjoakj, daut saul sennen, daut wie daut Licht dachen loten. Wan oba waut diesta to feelen es, dan woa wie hangonen un ons Hoat opmoaken un em Licht sennen ver däm, daut es de baste Wajch, woo väle Menschen uk aum Licht komen, met woo see em Diestren sent. Un dee Diestanis, dee kjemt äwa däl. Dan räd wie noch nich mol von Seelenraden, wan see en Sind läwen. Dan räd wie von de Jemeenschoft, waut wie en 1. Johanes finjen, wan wie em Licht waundlen, soo aus Gott em Licht es, dan ha wie dise Jemeenschoft unjarenaunda. Un daut es Seelenradunk. Daut es, woo wie dee kjennen ut däm Diestren, daut es, woo Menschen sikj opmoaken. Un daut sent miene deepe Erfoarungen aul jewast en ons Läwen, daut wan ekj op sie met mie selfst, een Mensch froagen doo, woo am et jeit, dan kaun ekj en soo väl Städen nenwenjen un räden von Dinja, un doa komen väl mol diestre Dinja äwa däl. Un daut haft nich to doonen met daut ekj wist, daut ekj däm kunn em Hoat aunchecken, seenen waut hee haud, oba daut haft to doonen, de Mensch, dee moakt Däaren op, wan hee stach woat. Dan haft hee Vetruen un moakt hee op. Un dit sent deepe Dinja, waut ekj jleew, waut wie kjennen lieren met schaufen. Un Jnod, jo, waut Paulus, hee sajcht, daut daut Jesaz es oppjehowen, jo. Jesus sajcht, ekj hab daut nich fuatjenomen, oba ekj hab daut erfelt. Soo, wie sent loosjekoft von daut Jesaz. Aundasch sajcht, daut Jesaz es begroft. Wuarom? Un wiels hee haft de Jnod jebrocht. Reema 6, Varsch 14 sajcht, wie derwen nich mea sindjen. De Sind haft nich mea Action en ons. Wuarom nich? Wiels wie sent nich mea unja daut Jesaz von Sind, wie sent unja daut Jesaz von Jnod. Un doabennen es eene sea groote Krauft. Wie haben noch een Varsch, daut sajcht, weet jie goanich, daut Gott siene Jnod ons to de Buße brinjt? Un daut es, wuamet wie Seelen halpen kjennen. Met dän aun Licht brinjen, dän dise Jnod wiesen, disen Schorm von Jnod, waut Gott jebrocht haft, dän wiesen, dan woat äa Diestret onmaklich. Un daut es, woo see äwa däl komen doonen. Un hia sent deepe Woarheiten, waut wie finjen kjennen. Un daut froagen es een aundret Dinkj. Een Mensch froagen. Ekj hab maunchmol met eene Saj mie de Däa toojemoakt. Wan wie räden doonen von Dinja, wua see Probleme haben, un ekj saj met eemol, ekj jleew, dien Problem es Selfstjerajchtichkjeit. Weet jie, waut ekj vondoag sie? Een Judge, een Rechta. Daut hab ekj aul beläft, wan ekj daut saj, dan, woo weetst du, daut ekj selfstjerajcht sie? Daut knalt, daut es de Däa, bang, dan es see too. Un ekj wudd daut selwje Dinkj ha kunt doonen, bloos omdreien. Bloos eemol froagen. Du wurscht soo jieren weeten, waut dien Problem es. Hast mol aun jedocht, waut Selfstjerajchtichkjeit deit? Hast mol aun de Schreftjelieede un Farisäa jedocht, waut dee wieren? Weet jie, dan hool ekj aule Däaren op, dan kaun hee krakjt soo denkjen, oh jo, ekj sie opp latst selfstjerajcht, oba ekj hab am nich een Jerecht jesajcht. Dit sent deepe Woarheiten, waut wie finjen, wua met Menschen Hoaten opmoaken doonen. Soo, Markus 16, Varsch 15 bat 18: Die Zeichen aber, die denen folgen, die glauben, sind folgende: In meinem Namen werden sie Teufel austreiben, mit neuen Sprachen reden, Schlangen vertreiben. Wenn sie was Tödliches trinken, wird's ihnen nicht schaden. Sie werden Hände auflegen auf Kranke und werden gesund werden. Soo, hia es een feina Rot uk. Dit sent Tieekjens, waut fa de Gleubje passieren woat. Un ekj jleew, wan wie Seelsorj, Schlangen vedriewen un Teufels rutdriewen, woo kjenn wie daut doonen? De Jeschicht von woo Jesus doa mank de Gräwa disen Besätnen funk. Ooda ekj saul veleicht sajen, de Besätna funk Jesus. Nä, wie finjen joa nich onbedinjt, daut Jesus doa han jinkj, däm to raden. Hee jinkj doa bloos nopp, dan kjeem dee aunjerant un schricht. Un woo bruck wie Teufels rut to driewen? Un ekj see hia uk wada een sea deepa Wieet aun met Sind schaufen es dee nom Licht brinjen. Wan wie dee kjennen nom Licht brinjen, bloos erkjlären, dee Froagen waut see haben. Un eena kaun maunchmol met Froagen dän Mensch bat doa kjrieen, daut hee aunfangt to froagen. Un dan kaust du opp dee Froag waut hee haft, eene Froag doahan stalen, es daut opp latst dit. Un dise Teufels, waut deeden dee? Dee kjeemen un säden: Jesus, doo ons nich ver Tiet kjwälen, jo? Ooda woascht du ons ver Tiet kjwälen komen? Un dan sajcht Jesus bloos: Wäa sent jie? Wiels see sajen selfst, wäa see sent. Daut durf Jesus nich sajen. See säden selfst, wäa see wieren. Un woo heet jie, jo? Na, een Fru, see kjeewen eene Schwien aun. Well, waut es de Uasoak fa de Schwien? Ekj weet daut nich, wuarom eene Schwien aun. Wie kjennen ons een Bilt moaken, daut wia de Dach. Jesus brocht dan Licht. See sagen, hia wia eene Persoon, hia wia Jesus, waut doa kjeem. Un de Teufels sagen daut, dee haft nuscht vestoaken. Dit es aula kloa un op. Un wua woa wie ons vestäakjen? Soo woarschienlich eene Schwien. Doa woa wie dan nu aun. Dan sajcht hee: Goot. Un woo deed hee Teufels rutdriewen? Well, hee haft uk aundasch. Ekj well nich sajen, daut hee nich mau eemol haft jeboden, Teufel, go du em Tempel. Daut hieed sikj nich bloos Froagen met siene Oabeit, waut hee em Tempel deed, met de Jesel doa mol Desch aum Kjlietren un Menschen rutfeistren. Dee haft daut uk jedonen. Un ekj jleew uk, wie sellen, wan de Teufel direkt aun ons naunkjemt, daut kjenn wie gaunz kloa met sajen, met eemol em Nomen Jesus, du Teufel hast to veloten. Ekj hab nuscht met die to doonen. Oba en Seelen raden es noch wada met waut aundret. Ekj jleew, Jesus sien Tempelutreinigung, daut wia een deepet jeistlichet Licht, waut hee ons aula wiesen saul, wan ekj dise Schacharie un dise Teufelsdeenerie en mien Hoat hab, dan mott ekj met de Jesel rutgonen, Teufels hia ruttogonen. Ekj sie een Christ, ekj sie nich mea een veloarna Mensch. Doa bruck wie dise Wipp. Oba wan wie wellen aundre Seelen raden, waut deed hee dan? Wie finjen soo väl Städen von wua hee dise Veloarne sach, dise, wie kjennen sajen, dise Hurenfru, waut see jefungen hauden. Waut sajcht hee to dee? Hee kjikjt bloos rauf, nich? Un aus dee aundre aula fuat sent, dan sajcht hee: Well, dee aundre vedaumen die nich, ekj uk nich, go un doo nich mea sindjen. Soo, doa sent veschiedne Wäaj, woo Jesus jehaundelt haft met daut. Un besonda wieetvoll, waut mie es, derch de Erfoarungen, waut ekj jemoakt hab, daut een Mensch nom Licht brinjen. Wan hee mau eemol kaun sajen: Nu es mie dietlich, wuarom ekj emma doll woa. Nu es mie daut kloa. Ooda nu weet ekj, wuarom ekj nich jäajen Sind stonen kaun. Daut es een Licht, waut wie däm kjennen brinjen, wuamet een Mensch werkjlich Leesungen un Heilungen finjen kaun. Aulsoo, no Matäus 18, Varsch 15 haud ekj hia noch eemol daut Wuat auleen. Un ekj jleew, dit es eent von de wichtichste Dinja, waut ekj wudd wellen junt metjäwen, daut wie dit practice doonen. Daut wie werkjlich kjikjen doonen no dän Mensch auleen trafen, doa wua hee es, un doa froagen, woo jeit die daut? Un nich soo sea no de Sind kjikjen, waut hee jedonen haft, aus eemol froagen, woo jeit die daut Läwen? Waut hast du von Läwen? Jeit die daut scheen? Best du jlekjlich? Woo jeit et tus en de Famielje? Ooda waut emma daut es, met Froagen stalen, daut es wua Menschen kjennen oppwoaren. Een aundret Wuat, sieekj de Jeburt von de Sind. Wan du de Jeburt von de Sind woascht sieekjen, dan doa, wua de Wartel aunjeschloagen haft, am doa Licht wiesen. Wan soo aus een Fesch nich kaun en de Loft läwen, soo kaun Sind nich en Licht läwen. Wan wie woaren onse Hoaten opmoaken un wie kjennen däm Mensch Licht jäwen, daut hee sitt, wäa hee es. Ekj saj mau, woo väl Menschen gonen un doonen mootwellich sindjen, wan see weeten, waut passieet derch de Sind. Dan doonen nich sea väl. Daut sent mau soone, waut utstäakjen von een Problem, un doawäajen doonen see daut un moakjen nich, daut see noch een jratret Loch nenfaulen. Un wan wie dän daut Loch wiesen kjennen, derch daut Licht, daut see daut selfst seenen, doa es, wua dee aunfangen doonen. Un hia es een deepet Jeheemnis, werkjlich dise Menschen aun Licht to brinjen. Aun dit auleen, wan de Mensch met aundre toop es, dan kaun dee fuaz väl Dinja denkjen. Wan doa mau eemol dree Prädjasch bie ons oppem Hoff komen un wellen met mie räden, well, waut sent miene Jedanken? Waut hab ekj nu veschuldicht? Daut es Mennoniten Mood. Daut weet jie aula, daut es nich framd. Wan ieescht wudden twee ooda dree Prädjasch oppem Hoff nopp komen, waut es nu jeworden? Ooda waut woa ekj nu motten doonen? Daut es waut de Mensch daut ieeschte denkjt. Un weet jie waut doa passieren deit? De Mensch haft waut opp sien Hoat. Dan foodat hee daut met dise Jedanken. Un daut es nich eene Sind dootmoaken. Un sull niemols dree Prädjasch foaren? Na, daut well ekj sajen, nich sull. Oba wie wellen bloos aun denkjen aun, wan wie wellen eene Sind dootmoaken, waut jebuaren es, dan bruck wie no de Wartel to komen, wua de Mensch werkjlich enseenen kaun. De Unjascheet von Sind un Sinda. Un daut es uk een wichtjet Dinkj, waut wie kjennen practicen met utläwen, daut wie werkjlich kjikjen doonen no de Sinda, enne Städ no de Sind. Wia dit Bilt, wua wie kjikjen, wua de Mensch es, dolla aus waut hee jedonen haft. Un wie finjen väle Varsch von daut Jesus de Sinda leeft. Wie sent aula Sinda, jo? Hee haft eene groote Leew to de Sind. Oba hee haft een sea groota Haut jäajen Sind. Hee haft eene Leew to Sinda, oba een sea groota Haut jäajen Sind. Un dise Enstalunk en eene Persoon nogonen, dan bruck wie dolla to denkjen aun waut sien Hoat es. Hee es een veloarna Sinda, kjenn wie sajen, soo aus wie aula sent, onen de Jnod. Soo waut woa wie am halpen, daut es gonen de Jnod aunbeeden, daut hee werkjlich kaun een fria, jlekjelja Mensch sennen, aus een Sinda, un am erkjlären, daut et Jnod brukt fa Sind. Wan de Sind jeit mau derch Jnod wajch to kjrieen. Un doa haft Jesus betolt, daut es wuarom Gott sajcht, ekj well nich mea aun de Sind denkjen. Ekj woa daut veräakjnen met mienen Sän. Dee haft de Sind aula opp sikj jenomen, dee sent aula betolt. Soo Gott sett nu met een reinet Blaut, hee haft daut aula jedonen fa ons, hee woat kjeenem no Hal schmieten wäajen Sind. Wuarom nich? Wiels dee sent veräakjent, wie brucken dee auntonämen. Gott wist daut. Un ekj saj maunchmol, daut es een Jeheemnis, waut wie selfst weeten. Un wie jlikjen daut sea, wan onse Kjinja ut Leew to ons waut doonen, wiels wie haben an soo väl jejlikjt, soo väl jejäft, doawäajen doonen dee ut Leew ons. Un daut es waut wie seenen, waut Kjinja daut Hoat opmoakt un wua see een Vestentnis haben fa ons. Nich soo? Un daut haft to doonen met daut wie an nom Licht jebrocht haben, un daut es krakjt waut Gott jedonen haft. Hee haft ons nom Licht jebrocht, daut wie seenen kjennen, ieeschtens, wia et one Jesaz, wua de Menschen en Sind läwden, wisten daut nich. Muaken sikj om sikj doot un hauden Feit un aul dise Dinja. Un dan brocht hee daut Jesaz, om daut wie mol sullen seenen kjennen, daut wie niemols jerajcht wudden woaren. Dan hinja daut strikjt hee de Sind mol aula ut. Wiels Gott wist, waut daut en ons wudd doonen, wan wie dise Jnod un Leew von am wudden moakjen, dan wudd wie enwoaren, daut daut Sindeläwen jebungenet Jesazläwen wia, wua daut Jnodläwen een frieet, freiet Läwen es. Un met daut kjenn wie wiet äwawinjen, soo aus Paulus schrift en Reema 8, doa sajcht hee, un daut äwawin ekj wiet, wan ekj aun denkj, aun waut Gott fa mie jedonen haft. Un dit es waut Gott well haben. Un dit es daut System waut wie sellen brucken, om werkjlich Seelen raden, daut wie no de Sinda kjikjen, enne Städ no de Sind. Jesus leeft de Sinda, oba nich Sind. Gott haft noch krakjt soon groota Aufschei aun Sind, aus hee to Adam Tiet haud. Daut es noch nich jeendat. Oba een Dinkj, hee deit ons de Sind vejäwen, om daut wie kjennen siene Kjinja sennen. 1. Samuel 16,7 noch eemol. Woa wie opphieren met no de Sind kjikjen un woa wie em Hoat des Sinders ons nenloten. Un emma wada saj ekj, de Bibel sajcht, wie kjennen nich em Hoat nenkjikjen. Gott kaun, jo. Un ekj wudd daut krakjt doa wellen loten, soo aus et doa sajcht, oba ekj well noch eemol sajen, daut wan Gott selfst en mie un die wont, dan kaun Gott selfst met sienen Jeist mien un dien Hoat, Jeist openboaren, waut doa es. Soo dise Jeistlichkjeit moak wie. Wie kjennen daut sea goot seenen derch dän Jeist, aus wie een Brooda un Sesta haben, waut nich mootich es enne Kjoakj. Gott sien Jeist openboat ons daut. Derch waut? Derch daut wie en disen Licht waundlen doonen. Un dit es een Dinkj, waut ekj jleew, waut fält opptowakjen. Matäus 18 sajcht, oba wie wellen mea prädjen enne Kjoakjen. Wie wellen daut rutbrinjen. Ekj Weet, wie hauden mol eene ooltkolonische Kjoakj, wia wie noch, haud de Prädja doa eene Bootschoft. Un wia mie grootoatich väl wieet. Dan kjeemen dee to Meddach no ons. Dan fruach ekj am eemol, een gooda Frint, ekj well nich aule Menschen soo aunräden, oba ekj fruach am bloos: "Mensch, wanea woascht du daut utläwen, waut du prädjst enne Kjoakj?" Dan sajcht hee to mie: "Weetst waut, Dani, ekj doo soo bosich aus ekj kaun, wan ekj noch bosich, dan stopt et mie ut de Kjoakj rut." Soo, hee deed soo bosich aus hee kunn. Oba hee säd: "Met de 17 Sinden well ekj schaufen." Un weetst waut, ekj well schaufen, wan du no mie kjemst to räden von dee 17 Sinden, dan woa ekj die schekjen. De Bibel sajcht, du saust gonen. Un ekj docht soo: "Man, soone Bootschoften wudd ekj bie ons uk jleichen." Daut mol erkjläat woat, wäm siene Oppgow es, no däm Brooda to gonen un däm halpen, wan hee sitt, daut hee enne Sind es. Un de Bibel sajcht: "Go du han un räd tweschen die un am auleen." Soo, daut sent soone Dinja, waut eena dan mau eemol hastich oppdachen doonen, nich? Lukas 4:18: "De Jeist vom Harn es met mie." Daut es waut Jesus doa säd. Un daut es waut wie en Jesaja finjen doonen. Daut es waut Jesaja sajen deed. Un sent du un ekj vondoag soone Seelsorja, waut wie kjennen met Gott sien Wuat metstemmen un sajen: "De Jeist Gottes es met mie"? Un waut sajcht hee hia wieda? To de Vejäwunk, to de Heilunk, to de Loosmoaken, Befreiunk, toom Licht un toom Loosloten. Soo ha du un ekj disen Jeist en ons, daut wie kjennen met däm Jeist, nich ut ons, oba met däm Jeist, no een Brooda gonen un moaken ne Sind doot? Ooda kjennen see moaken dee onwirkjsom? Moaken dee soo, daut dee nich mea exist? Moaken dee soo, daut dee kjeene Wartel wieda schlonen kaun? Moaken dee soo, un woo doo wie daut? Wie finjen en Hebräa een Varsch, doa sajcht et: "Vesiemt nich de Jnod." Ekj jleew, daut es 12, Varsch 15, weet nich, woo ekj sie, Hebräa. Doa sajcht et: "Vesiemt, acht doaropp, daut jie de Jnod nich woaren vesiemen." Un dit es Seeleradunk. Wan wie de Jnod, waut doa es, nich vesiemen, wan wie seenen, doa sent Breeda un Sestren, waut doa läach sent en de Jemeent, dan woa wie gonen un brinjen an de Jnod. Un waut sajcht et? Om daut nich ne bettre Wartel oppwausst. Un dise Jnod, daut es een, waut nanen wie daut? Een weed killer. Daut es een Sindedootmoaka. Daut de Sind nich wirkjsom es. Sind kaun nich enne Jnod läwen. Sind läft em Jesaz. Oba enne Jnod kaun Sind nich läwen. Dan sajcht et, daut nich ne bettre Wartel woat oppwaussen. Un die woat Onfräd jäwen. Un ekj haud daut jemoakjt, wan ekj mie aul haud lang aunjeläajen, ekj sull mol met jan räden foaren, ekj deed daut nich. Waut passieed dan? Ekj kjrieech een Onfräd. Dee husd en mie. Un nich bloos een Onfräd, soogoa ne bettre Wartel wos en mie. Un dee jeef mie Onfräd un dee jeef miene Famielje Onfräd. Un dit es waut passieren deit, wan wie de Jnod utloten doonen. Wie sent nu aun daut aunjenäme Joa, dit es waut Jesus doa sajcht en Lukas 4:18 un wieda. Wie sent nu aun daut aunjenäme Jnodenjoa. Un dan weet wie daut, daut wie daut noch sent. Un ekj well junt aula Moot moaken, daut wie werkjlich ons hia nenloten en Seelsorj-Oabeit aus jane Sind schaufen. Un wie weeten daut, daut wan wie Krut gaunz kjlien vejeften doonen, daut es soo väl eefacha, aus wan et ieescht twee, dree Scho huach es. Un ekj wunda mie, ekj well nu een kjlien bät trigj no, wuarom sent soo väl waut doa enne Jemeent, wie kjennen sajen, vebettat sent. Un dee komen bat doa, daut dee Help sieekjen, un dan sieekjen dee eene aundre Jemeenschoft. Un ekj wudd dit bloos wellen oppwakjen, nich om to beschuljen, oba om opptowakjen, kjenn wie mea doonen, doo wie daut, waut Gott siene Jnod lieet. Un es dan Wajch, daut wie kjennen. Un veleicht saul ekj sajen, wie sellen äwahaupt veleicht dolla aus Jemeent toop schaufen, aus wie doonen. Ons säajnen unjarenaunda. Un Aunerkjanunk jäwen unjarenaunda, om daut wie en Eenichkjeit Gott sien Woakj buen deeden. Onse Uttieschunk woa wie veschiedne Hinsichten haben, een bät. Un daut ieeschte well ekj een kjlien bät sajen von, waut kjenn wie doonen, wan wie nich em Hoat nenkjikjen kjennen, soo aus wie von hia. Daut wie kjennen veleicht bloos de Frucht seenen. Un wie sent dan väl mol jeneicht, bloos krakjt met daut een bät rom to rieten ooda waut emma, wan doa een Boom Frucht haft, waut nich goot es, woa wie dee bloos loosplekjen, dan, wiels woat ons dee nich mea stieren. Oba waut kjenn wie doonen? Un hee haud ieescht jlikj enne Klauss emma kloa, daut wie sellen aum Licht waundlen. Wan wie woaren aum Licht gonen, daut wäa emma doa Sind em Hoat haft, un dee daut woat seenen, dan woat een Unjascheet moaken. Wäajen wan wie selfst vestoakne Dinja en ons han, daut woat ons behinjren, wan wie selfst Diestanis han en ons Hoat, dan kjenn wie nich dän aundren Licht beeden, ooda dee kjennen nich soo rajcht de Schekj halpen nich. Un uk, un hee säd, waut wie, daut wie emma woaren Leew doaräakjen, un dan auf wie uk woaren schlajcht jesajcht ooda soo wieda, jo, daut wie Goodet met Beeset vejelten doonen, daut woat de Brigj buen von ons no am, wan hee woat wellen, dan woat hee opmoaken fa daut, daut hee siene Sind looswoaren kaun, daut hee am Vetruen doaräakjen. Un waut sent Uasoaken, wuarom go wie nich leichta han, wan wie seenen, daut doa wäa fälen deit, ooda waut emma, wan somebody met mootloos es? Wuarom es daut soo sea leicht soo, daut wie leewa to sessen gonen doavon räden, seenen, aus du aul hast met jan jerät, ooda, jo, wuarom go wie nich han? Un fa Jedanken, waut wie doa äwa hauden, wia, krakjt daut wie ons veleicht Menschen ferchten, ooda wie, jo, wie woagen ons meist nich, ooda wie wellen nich, wie wellen ons selfst beschoonen, wäajen waut dan, wan ons opp eemol selfst woat een bät jechallenged woaren äwa daut, un soo wieda, dan eejentlich es onse Natua es emma soo, daut wie wellen romräden von irjentwaut, daut wie nich han gonen, daut wie nich reed sent. Un ekj jleew, noch een Jedanke doatoo es, wie erkjanen daut nich sea jenuach, waut Jesus fa ons jedonen haft. Je dolla wie aun denkjen, woo Jesus ons jerat haft, woo hee daut deed, daut hee raufkjeem un sien Läwen jäwen deed, un enne Städ ons to rechten, daut halpt ons, daut wie dän aundren uk dän twee halpen doonen. Wan wie han gonen doonen, om trajcht to wiesen, ooda han gonen, om to halpen, doa kaun een Unjascheet sennen. Veleicht es daut meist krakjt daut selwje, nich trajcht wiesen, oba ekj meen, een bät met de Enstalunk, daut, hey, die fält hia soon bät aundasch, dän bät trajcht wiesen, oba wan wie han gonen met Froagen un am proowen de Schekj to haben, daut hee daut erfoaren kaun, daut wie sent besorcht om siene Seel, daut kaun een groota Unjascheet moaken aun am. Un daut de Sind, hee haud von, en daut Thema haud hee von, daut de Sind nich mea wirkjsom es. Un hee haud uk veschiedne Erkjläarungen doaräwa, un ons wia daut wieetvoll. Wie funden daut wieetvoll en onse Klauss, daut wie doa kjennen met haundlen, daut de Sind nich mea wirkjsom es. Un krakjt wan wie romräden doonen, dan, daut hee ieescht aul haud, dan doo wie doa met Gas äwajeeten, daut dee bloos noch dolla, noch oaja woaren un soo wieda. Wie hauden doa een Biespel, bloos krakjt, wan wie opp de Stap schaufen doonen, un wan wie doa kjlienet Krut opp de Stap es, wie sajen, doa kjemt Krut väa, un doa fält waut met to doonen, wäajen wie weeten, wan wie daut woaren toch loten, dan woat daut onse Arnt vedoawen. See, waut doo wie dan? Ekj jleew, de Ackerschmannen es daut bekaunt, see wudden dan veleicht dän Techniker froagen, waut kaun ekj fa Jeft brucken, om dit hia to venichten? Un dan woat hee Jeft jäwen, waut doa schauft, un mank dien Jetreid, daut du kaust daut Krut doot kjrieen, un dan spreedst daut, un dan es daut foadich. Daut fangt von de Wortel aun to vedrieejen, un dan es daut doot. Wie rannen jlikj aun de Kolonie rom un räden, un de Vejlikj, wua wie hia han, es dit, dis Techniker es ons Jesus. Wie gonen aun Jesus un froagen, waut kjenn wie met dit doonen, met dit Onkrut, waut hia äwa de Welt kjemt? Waut kjenn wie doonen? Un dan kaun hee ons de Weisheit jäwen derch sienen Jeist, daut wie kjennen doa waut met doonen. Un de Erfoarunk lieet daut uk ziemlich kloa, daut, met daut waut ekj erfoaren hab, wudd ekj uk kjennen sajen, daut es een groota Unjascheet, wan wie daut perseenlich nämen doonen, ooda wan wie romgonen un daut bekaunt moaken doonen, wan wie perseenlich een Verhältnis nämen doonen un doa bloos nogonen un doa proowen to halpen, daut es mea Erfolg aus daut romräden. Jo, een Dinkj, wua wie von räden, dan kjricht Matäus 18, wua daut sajcht, du auleen, du auleen. Un dan, wua wie en väl mol soo väl Dinja sent, waut nich schaufen doonen, daut haft jeweenlich met to doonen, wie haben nich de rajchte Stoopen jenomen. Sent nich rajcht jenomen jegonen, soo aus daut doa sajen deit, daut ieescht eena met Besorjnis, met Leew. Un dan soo daut wieda. Un wie haben nich soo sea, een Trubbel waut doa väl mea es, daut wie haben nich soo sea no de Sind jekjikjt aus no dän Sinda. Toom Biespel, wie doonen aun de Persoon aungonen, enne Städ aun daut, waut hee jedonen haft. Daut es uk väl mol een groota Hinja, wuarom daut nich schaufen deit. Un wie weeten, de Stroop, waut daut sajcht, daut ieescht een, ieescht du, un wan daut dan noch nich horcht, dan näm die noch een poa Stekj met. Wan daut noch nich horcht, dan jäw de Jemeent daut. Un wan daut noch nich horcht, dan sat dän rut un dan doa hinja daut kjlien bät von de Meidunk. Woo saul daut doa sennen, nich? Un de Froag wia doa, sent wie wieedich to meiden? Un daut sent wie mau dan, wan wie de rajchte Leew haben un wie haben däm aunjerät un wie haben ons Hoat opjemoakt fa däm Betreffenden. Un wie moaken daut kloa, daut de Mensch doo ekj nich meiden, oba de Sind doo ekj. Soo dan opp eemol haft daut eene Krauft ooda eene Wirkjunk. Oba nich, wan wie bloos am aufschuwen wellen, wäajen daut hee soo butajeweenlich jewast es. Näakjste, wua wie een bät von hauden, von Angst. Wuarom haben wie soo leicht Angst? Toom Biespel, de ieeschte Stoop nich jedonen woat, daut haft väl met to doonen wäajen Angst. Wie haben Angst. Wie haben, un waut es de Uasoak? Daut es, wan daut nich de rajchte Leew es, nich? Wan wie haben Johanes, 1. Johanes, een Varsch, wua hee sajcht, daut de velje Leew deit de Angst utdriewen. Un waut es daut fa Angst, waut wie haben? Daut es, daut wie haben Angst, dee woat ons opp eemol aunräden. Un daut wie veleicht opp eemol woaren no onsen Fäla selfst sellen kjikjen. Ooda waut emma, dee deit veleicht beschuljen. Un wie haben Angst, daut ekj woa opp eemol motten opp daut waut to hieren kjrieen, ooda waut aunnämen, ooda waut oppnämen, wua ekj nich reed fa sie. Ekj denkj, daut es eent von de jratste Angsten, waut wie maunchmol haben. Un wada, daut haft to doonen met, daut es nich de woare Leew deep jenuach. Näakjste, waut wie hauden von Hebräa, wua daut sajcht, daut Gott well nich mea aun onse Sind jedenkjen, daut wia eene Profezeiunk. Un waut meent daut? Meent daut nich bloos eene Sind, waut em Gonen es, du best opp eemol mol stell sennen von vejäten? Na, daut es kloa, daut nich, daut meent nich. Daut meent, wan daut ieescht, waut ekj saj, jeräajelt es. Un toom Biespel wia daut rein een ieeschte Punkt, waut ekj hia haud von du auleen. Un wan daut oajch omjegonen woat met daut, un veleicht es doa jemaunt, dee haft aul een poa Joa trigj waut fa Schult jehaut, un es äwa däm uk derchjenomen un beseiticht un soo wieda. Oba ekj toom Biespel, wia daut, nu een poa Joa, waut haben wie von daut jenobet, un ekj sie nu uk en Trubbel, un dan woag ekj mie nich met daut äwa deel to komen, wäajens ekj weet, daut daut woat emma, emma em Thema bliewen. Soo, daut lijcht, soo wie sea met schaufen, daut wie daut mol kjennen lijen loten, loosloten. Un een Trubbel, waut doa maunchmol es en dit Krakjt, wuarom doa lota noch mea un mea von jerät woat, wan de Mensch uk aul haft Buße jedonen ooda sikj veendat, daut es, wan daut doa nich sea noch openboa jeworden es. Daut Zeichnis veleicht toom Biespel. Veleicht een Jung, waut es väl Onheil aunjereet un haft äwa däm tus bie sien Voda derchjebroaken un haft daut aula bekjant. Oba de Omjäwunk es daut niemols enjeworden. Daut kaun eene Uasoak sennen, wuarom maunchmol nich, Dinja nich stell woaren doonen, wäajens see sent nich oppjekjläat. Soo, ekj denkj, wie sellen doa eene kloare Jrenz äwa haben, daut wan dee dan nu, wan wie wada losjekomen sent, ooda jemaunt es wada losjekomen, daut daut dan uk openboat woat, wäajens dan es de jratre Krauft, daut nich noch emma wada äwa deel hoolen. Een Biespel, waut jejäft woat von Lazarus, wäajens hee oppjestonen wia vom Doot, wua Jesus am oppwakjt, dan sajcht Jesus, doot am de Linsen aula losleesen. Soo, välmol doo wie nich ons Poat, wan jemaunt oppjekomen es. Un dee kaun nich frie gonen, wäajen wie hoolen däm waut jebungen, wäajen dee haft mol soont jedonen un dan hool wie daut emma aun dän aun, nich? Un Jesus sajcht hia to Lazarus, doot jie dän mol gaunz losleesen, daut hee frie gonen kaun. Daut es uk maunchmol een Hinja, waut doa es, daut eene Persoon, waut doa es frie jeworden, daut wie emma aulahaunt, kjenn wie sajen, Stickers aunbacken aun am, daut wie daut een Dinkj hoolen, waut hee mol jedonen haft, soo. Ekj denkj, doa sell wie ons sea aun eewen. Un noch eent, waut wie hauden von Frucht un de Wartel. Wie weeten, Jesus sajcht, Jesus kjikjt äwa de Sind äwa, un waut kjenn wie daut doonen, wan wie seenen, de Boom, dee haft Frucht, un dan sent wie jeneicht, de Frucht krakjt loostobräakjen. Wie weeten daut oba, daut jeft schlemme Foljen, daut daut nich Leesunk brinjt. Woo kjenn wie daut erkjanen, waut es dan de Wartel, un waut es de Frucht, woo kjenn wie daut uteneen saten? Een poa Dinja, waut ekj hia hab, daut Uteneensaten es die Sinde ooda der Sinder. Sent veschiedne Dinja. Eent es de Persoon, eent es daut ennaliche Sind. De Frucht un de Wartel, daut es veschieden. Un dan noch eene Froag, waut wie ons kjennen froagen. Daut am daut Uteneensaten es, waut haft hee jedonen un wuarom haft hee daut jedonen? Ekj denkj, wie sellen met daut schaufen, wuarom haft hee daut jedonen? Un daut, wua wie aul jehieet haben von, met Froagen vesieekjen doa nenn to growen, daut hee sikj selfst to seenen kjricht. Un de diestre Städ, wua hee, jo, wuarom hee daut jedonen haft. Daut es eent von de diestre Städ, waut doa, bie mie uk daut sent, waut hee sajcht von de Städ, wie dan soon Jeff äwa daut de Wartel aunfangt doot to gonen. Daut waut werkjlich daut de Sach beseitijen deit. Un daut es krakjt, wan wie en dän siene Läwen gonen, wuarom hee daut jedonen haft. Un dan doa met Leew däm vesieekjen, daut hee Vetruen kjricht. Un daut es, wua wie de Wartel uk doot moaken kjennen. Daut hee dee diestre Städ, wua de Wartel sien Saft nemt, daut dee kaputt jeit. Noch met eene Froag, waut wie uk hieeden von, wuawäajen Menschen auswäadich no Help sieekjen. Ekj denkj, daut haft krakjt met dit aula to doonen, daut daut doa nich, jo, waut wie hia han aul nich doa es, un daut de Vetruen oppjebut woat. Soo wiet.